Nangtum aphan nelitum press meet nangkehang ateng pen nangtum kevangpo. Nelitum pini jasemet pet press meet nangkehang nangkok athe lalo. Nelitum non kevangji October achiklo tarik 25, 74 ke nangplengtanglo. APHLC a-party atum 1960 pen nangchesongbom vangbomlo. Halaso ahut kopai kelangno asonlo. Meghalaya atum aphan hemprek kipi ahut ilitum ke longdundedetlo. Athema India ke democracy country, democracy adet pusi democratically si chesong nangji apot. Seta democracy pen chesongdunlo. Seta halaso ahut dak Karbi Anglong lapen NC Hills abangke APHLC a-party pen haidundedetlo. Haidundedet pen ajok dak council kachari atum, Congress atum dak hemprek nangji pu a-resolution kedengdundedetlo. Amatsi halaso si itum ahemprek pen wardum chor kelongtang hemprek. Sitame ilitum kedamtang abarim APHLC asongjapo atum chepeduksi halaso remdet pusita India sorkar kachari atum aphan choningri damsi Article 244A Autonomous State a-provision abangke alanglitum pen ajok itum longdunlo. Halabangso Article 244A Autonomous State amen pensi pini arni kedamtang aningkan ahut ASDC atum tame labangso Article 244A amen pensi latum ta sorkar chari longlo Karbi Anglong. Ningkan 15 chari-et aphi sita latum he labangso Autonomous State abangke pichun thekthedetlo. Lapusi ASDC ke un-elo pu rat atum mathasi Congress aphan pehai thulilo. Congress ta Autonomous State amen pensi la-anchot ta kalang. Congress ta un-elo pu mathasi rat atum ako puthot poriborton sarkar pu BJP aphan aning chethesi BJP aphan vote pi pen pehai thulo atum non ningkan 10 an ke nangplengtanglo. Seta pini arni anta Autonomous State alam ithena ta parliament along ta avelang, ladak council along ta resolution ke-en than ta avelang. Lasi itum chinidamlo, labangso Karbi Anglong arat akar-i akemang kepachunji a-party ke akaprek a-party ke avelo, lake except APHLC kehang a-demand a-point abangke. Number one ke, we demand the immediate implementation of the Article 244A. Indian Constitution along ketoktang labangso Article 244A itum kelong nangji a-right do, labangso Autonomous State pen implement vek nangji pu itum akehang dolo. Lapen hini abangke effective implementation of the Sixth Schedule. Sixth Schedule aron pensi Karbi Anglong Dima Hasao nangcharilo. Labangso Sixth Schedule aron ateng pen pini arni anta council atum isonat aron ta dak pachun jalang. Sixth Schedule aron ateng pen kam keklemkle pen ajoksi pini arni ilitum adet, itum akhei, itum alongri kevirang ason itum pin theklong. Sixth Schedule aron kecharjakji pen apotsi electoral roll dak selam vek nangji pu ta itum selam ahedetlo. Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijor jesi longle aputhak aron keselam ajakong itum aphan nangpilo Sixth Schedule pen, seta labangso longle amen pen ko-an 1000 bighas ne. Hadak Commando Training Center amen pen ko-an ne, pen dak Dhansiri keparlo, dak ko-an 1000 bighas ne ta pidetlo. Lason thaksi itum Block 1, Block 2 arnat itum chethan de, chethan masi un-elo. Lason thaksi Karbi Anglong alongle komat asorkar pulo kejornai sorkar aphan, la non BJP sorkar. Komat asongjapo pen chari pon ke CEM Tuliram Ronghang. Alangli a-tenure pulo lahan cheplang pon ke. Lasi lake itum phere me lake itum aphan. Lasi ilitum lason sorkar aphan itum dim pek barang ne. Lasi non itum chunri ke lahelo, itum laso a-rally along salary do-an pending kedet nangji. Nelitum la. Lapen ke stop nepotism and cronyism. Amethang apurial aphan sakori chipichot, amethang apurial aphan contract tame chipichot, a-bill tame chipichot, lason kechokche. Lapen lason athaksi amethang jirpo jirpi atum aphan chelangchot, lason asorkar, lason asongjapo kenangne. Lasi stop nangji pu laso amen pen itum rally atum dopo. Lapen stop regulatory influx, di keche atum, angtan kevang atum dak mane plengsatlo. Seta chelangdunde. Ani bangsi keche atum nangkangbak ladak, seta chelangdunde. Lake stop nangji pusi nelitum ke demand do. Lapen ke we reject panchayat system in Sixth Schedule area. Sixth Schedule area along ke panchayat aron keselam un-e, dak ke pinchong un-e. Non atum songsi klempo. Lapen especially Article non 125th Constitutional Amendment Bill. Laso 125th Constitutional Amendment Bill abang ke do-an mo pen si selam nangji pu. Lapen itum oppose lo. Lake modification vek nangji, modify vek nangji pusi itum oppose, itum ke kachiningri pedolo. Lapen itum demand lo lake modify vek pulote implement longle 125th along ke. Athema penang an clause amokha ke lake ka-implement lote itum adet, itum akhei ke kevirlo pule matha mo. Lake, isi do-an mo isi alam neli ningje po. Labangso 125th Amendment Bill pen ajok, non ke MAC election kepado, lapen ke municipal election kepado ta, non ke Assam State Election Commission pensi nang conduct po non ke. Lalo pulo kopilo. It would mean to surrendering our autonomy to the Assam State Election Commission. Itum ajakong ke lake Assam State Election Commission chodai lo lake, surrender lo lake. Itum future surrender lo lake, kechipi lo lake. Lasi labangso MAC election kebi ajakong, lapen ke municipal election kebi ajakong ke lake aphrang, 2012 aphrang kosonsi nangkedo ma, halaso atengsi dak pado nangji. Dei, pado nangji lake Sixth Schedule arong ajakong pen ladak cheharjak nangji. Dak autonomous ajakong cheharjak nangji. Itum ajakong bahan surrender der amatsi itum dak thek ore o pu chepaklang nangji lake. Lasi itum ke oppose lo 125th Constitutional Amendment Bill abang ke lake implement longle. Lalo. Lapen, lason saksi itum hold town committee election on time. Apor ateng pensi town committee election bivek nangji apotlo, non ningkan throk pleng alo. People of Ri Ahidel atum. Itum karjulong ateng ke moning si bi pu. Lake chokche ke aron karkhan latum. Pen itum karjulong ateng pote non si election bikoklo pote APHLC party atum haidet pu. Haidet lo latum kerem nangkepangchenglo pu latum chini masi. Latum bi ahedet pusi karjulong. Lake komatne kaphere pen apor lake election kebi ahedet kali. Lake aron si ko aron si arkan, aron arkan ane. Aron atengsi kam klem nangji. Lasi nelitum laso aputhak kami nelitum rally ahut nelitum kehan kataram nelitum padoponji sorkar aphan. Lasi laheihui dopiklo itum chethan amatsi nelo, laheihui apoint amokha, laheihui alamthe amokha nelitum rat athengno sorkar aphan nelitum kechepaklangji aphansi halabangso rally ke nelitum biponlo lake, Vothatlangso a-president abihai Bikram Hanse, kadokave alangtum chepaduksi la tarik 25 non October chiklo hot-etlo, lasi Karbi Anglong arat pen NC arat halaso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum nangtum through social media ahoi pen nelitum choningri ponlo, nangtum ajat asai le do seta halabangso arni nangchetongdun petji aphansi nelitum ning aklong pen nangtum aphan nangchoningrilo. Khei lapen longri amen pensi nangtum choningrilo. Lalo. Pen halabangso arni Assam pen komatne la komatne leader kevangji alam ason do ma? Oh, non mane itum karjulong ateng pulolang te hedi. Mane akehai MLA Akhil Gogoi alangli tame nangchetongdunji pu alam nelitum arjulong. Apor do pu ta nangchetongdun sarlong. Lapen lason thaksi hala Lurinjyoti Gogoi akehai tame nangchetongdunji pusi nelitum arjulong. Lasi alangtum si thang mane katora ave pu nangchetongdun vekji pusi birta nangpi. Si halaso arni alangtum vangji pusi nelitum birta long. Lalo. Pen ke ilitum lapen ke lason thaksi halabangso arni nelitum penang an armu doji. Nelitum nangchethan pondetlo. West Karbi Anglong ke kangton masi vang lapu, homosi don ke. Pen ta East pen ta nelitum penang an nelitum dunji masi non chesikring tilo. Lasi lalo. Kedamtang apor tame rally kedo program pini nangtum mei pido pulo tangte. Gari kekhang pen chenglok, kekhang pen chenglok kapasiksak do. Si labangso aputhak nangli ahin pen pisi puji, halaso arni aphan. Nelitum kedamtang ahok lo nangli karju ta, penang an nelitum aparty program bilo pote gari nangkhang ke dopik hangjanglo. Sitame non abang ke nelitum permission abang ke long pame nelitum hedi. Lasi komatne jongsi non thu ke ko gari nangkhanglo pote nelitum aron ateng pen nelitum chesong nangkokpo. Lapen kopi athelo itum gari nangkhangpo. Lasi nelitum karjulong ateng pote non gari nangkhang ahelo pu arjulong. So nangkhanglo pote alang ta dai dokokpo. Nelitum laso aputhak nelitum chesonglo. Nelitum nangsong me chingkilo. Lasi alangtum nangkekhangji aron ave lake. Dei, aron ave. Lasi methang methang aning kehang, aning kedok aparty along kecherapdun chedodun ke lake itum arai do methang ta. Lasi jongsi nangkhangdetlo pote itum aron ateng pen chesong nangkokpo. Komatne atum jongsi nangtum aphan kopine kapasiksak dokok labangso rally dambom ahut pulo tangte, nanglitum komat aphansi kopine pu itum. Adai ma pi. La jongsi rally ahut jongsi komatne pasiksak do pulote lake akaprek kaprek lake klem kelo lake. Lake BJP, RSS, Bongo Sena atumsi lake klempo. La inglong akhei aphan kapatikukji aphan, ningsi kapavetetji aphan atum klem komat. Nangketoi ding komatne Arleng tahai mene ba komatne Dimasa tahai mene. Seta ka-instigate pen ke lake Bongo Sena RSS atum pu lake. Keche atum RSS, keche atum Bongo Sena hedi, latum pu. Mo pen nangli pulo la ingchin akor keselamji aphan ke-ongdung achiri Karbi Anglong alongle ako non kejor thuji aphansi dambomlo pu. Lasi specific adim jongdakji ma nangli? Laso specific adim itum karjulong ateng pulote lake itum non ta oppose lo nangli arjulo. Lake chokche jongsi klemdet te labang siksak dagi lake. Itum chesik ding ma hidul lake. Lasi la kopine ali tangka kelongji pu amen pen itum alongle phala. Bang ke ingchin aphan longle bang kevang kali, alongle aphansi bang vang. Non solar project nangpi ta la solar project aphan le bang alongle aphansi bang vangji. Min ke longle ke mati di. Lasi itum asar jai kethan nangji bomlo. Itum akhei itum longle aviruchi ne, tangka si chinchot. Ahok lo. Tangka ke pintu pena ave seta. Longle ke lake itum aphan lake pule isi kethirkluk a-property mati lake. Immovable property ke lake. Lake itum aphan kechibi lake, kenangsot. Di, lake tangka ke pintu pena ave. Seta laheihui alongle jongsi non pen jorla pote ahokpet 100% ke lake itum chipu-unlo, arnisi arni itum autonomous state longvekji. Halaso autonomous state longlo aphi itum longle phelang avelo te itum kosonlo. Pa itum longle phelang avedetlo te itum autonomous state kehang ali dolang ma. Lasi bang ke la Bongo Sena ateng ke itum autonomous state kepalongledetji aphansi non pen bidi kanglim pen kam klemsi la longle do-an ta lake jorlo, itum theklonglo. Dak solar project aphan 18,000 bighas la pidetlo. Non 4,500 bighas ta ingchin ke government pidetpo. Lason daksi ke bilo la hydro project amen pen ko-an 1,000 bighas ne pilo. Lason daksi commando training center aphan more than 12,000 bighas si pilo. Lapunat nangtum humle chiniji hala pine Lahorian ke adun dam theklongpo ta commando training center. Ahem kim lalo di. Hala ta open sana se airport aphan. King op nangtum raklo. Epi ring ave, chonam ilitum airport chitha, road ahem ingjar dun unji ma. Lake itum aphan mekang paluchot. Development pu, pia development lo. Di, lake ke chubai development lo lake. Lasi itum alongle bang nangkithi, lasi autonomous state palongledetji aphansi lahai alongle non pen itum nangkapja beri. Lake kaprek lake political mafia si itum mafia ta. Itum chinglo mafia lake. Pen lake mafia kam si klem non laso a-party ke lake. Lake itum. Do barim adim. Ke-ongdung achiri asuri suri alongle la Adani Group aphan kahodaiji pu alom alam non lom penang an keklang do. Lasi labangso alam aphuthak nangtum pilo puji. La tangdung oppose lo. Netum ke netum party pen la bidi damlo, damlo lake. Kopi aphan lo hadak Arleng atum along. Akimi nai alongle. Tumi non si chisong bom na hedi, lasi la ta oppose lo lake klem longlelo lake. Lapen netum ke un-an pen nangtum cherap dun lo lake. Ini mining. Oh. Lasi lake kaheno da kam lake, lasi ama hetum lipul kadi. Non laso sorkar ke akaprek kali lake. Mane bepari akam si klem latum ke. Lapen latum mafia akam si klem. Oh. Latum lason la. Lasi actually itum Sixth Schedule pen jongsi chehajak pamelo pulote latum ari methang chiphune latum. Latum ari chiphune. Na itum ke matha ke ladak atum si kinam dunlo pe, kijorlo pe. Actually halatum nang pura pre-plan lake, lake. Bang directly ke bang itum longle nam ni ke di keche atum ke. Se indirectly pensi bang nangnam ke. Itum aphan nangpusi lapulo. Non bisar lam komat ya Karbipi ko. Mane keche aphan dokoklo. Komat la Karbipi amen longle nam re pu ya he. Lalo. Halaso Karbipi ningkan vanlo reng pola. Lavedetlo te laso, ala asomar atum do-ibo. Asomar atum pilo cheplangpo. Keche komat ya Jain si cheplangpo di. Komat ya Talukdar si cheplangpo. Komat ya Chakraborty lo. Halaso alongle ke malong lapo. Asomar mo na asomar ke mane Chakraborty lo. Jo, alam nang lalo. Laphan si bang kam keklem, bidi kanglim pu lake. Kalai hoi policy ba people chini de council atum. Kasi netum lake oppose lake. Tangte lahaihui akesung aphurum phurum ame ka, kita inglong aso atum chechak nanglo. Lahaihui akesung nang Kathar. Alangli nangkeja pen ajoksi itum akesung kejokpo lake, 100%. Alang itum chobai te. Mo ke hala oso prajang tangpi pragang thin ba sarlam thesi nangchekokpo lake. APHLC atum kachesong along, mate APHLC atum amei along, kopi apotsi Akhil Gogoi aphan phapon nangkok lapen, hala pen kacherap nangkok labangso aphuthak asapso Karbi Anglong arat aphan thanji ma? Alam nang lapulo, alanglitum pen kacherap nangkok athe ke lapulo. Dak ke chelangpet pensi kam klem nangji. BJP aphan kepakrep ipha. Assamese atum ke itum chinilo ke. Alang dak kevirlo ke. Lason athaksi, hala, kopilo, Commando Training Center ta longle ko-an ha aphar ni pidetlo ke. Pi, Seta alangli langdunlo, lake entirely. Athe kopi a-angle pen alangphan golden man pu ke-ir? On what basis? Dei, kopi a-basis pen alangphan golden man pu amen ir ke?